Duh, ari lai tu. Kayak e nyo ujan, tapi ndak mau ujan-ujan. Lah bara ari ko angik se ni. Gerah rasonyo ah. Salah angik ari yo, kama lah awak. Ari. Iyo lah, iko, ha. Ma tingga, Diak? Sial. Datang-datang sampai tingga urang ni. Sombong. Lah kenalan nak? Jo abang nak? Ah, mak. Tujuan maha bana kau mah, Piak. Tunggulah caro den. Eh, elah. Eh, baa ko. Ndak ado pasien ari ko doh. Ndak ado urang ka barubek nampak doh. Iyolah. Eh, kosong eh sahari ko nampak eh. Oh, aden lo ditulak yo, caliak lah yo. Tentang rancak caliak lah. Cinta ditolak, dukun bertindak. Nyo lah rimbo nah palak den nah. Cam barasian awak je barasian nyo. Barasian talu. Pak, apo tu? Wak numpang tanyo. Di ma siko dukun nan santiang? Nan paling santiang di antaro santiang lah. Ado lah dukun yang paling rancak, Amran Koto namonyo. Indak dukun baranak kan? Ndak. Pokoknyo bisa lah santiang nyo. Bisa lah untuk apo minta ubek bisa situ. Serius? Serius lah. Pamanih bisa? Bisa sadonyo. Oh iyo, santiang yo. Santiang bana dukunnyo. Santiang. Yo bana santiang yo. Apak lah pernah minta nyo dukun dulu tu, kato mudo-mudo. Bako mau dukun nasi apak? Alah, kini lah tuo, kato mudo-mudo. Ah, di ma rumah, Pak? Rumah di Jalan apo tu ah, di Sukarya tu ah. Ah, bisa, Pak. Situ, Pak. Ah, lah. Nah, macam itu sekali. Nampak, Pak. Tu nyo dukun ni, santiang bana tu. Iko rumah, Pak? Yo, rumah Amran Koto. Kalau nak masuak, kau baco assalamualaikum dulu deh. Oke, Pak. Apak nyo manunjuak ajo nyo. Lah. Iyo, Pak. Ah, oke. Oke. Makasih banyak, Pak, ya. Ayo, Pak, samo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Silakan masuak. Ah. Itu rumah Pak Amran Koto? Ah, iyo. Batua, awaknyo Amran Koto tu. Silakan masuak. Yo. Pak, yo, iko Pak Amran Koto. Yo, awak. Apo kaba? Ado yang dibantu, kiro-kiro sekironyo bisa ditolong, ditolong. Ko, Pak, ah. Ko ado suko cewek ciek, Pak, ah. Tapi juo maha. Kok rancak buliah lah, ko ndak lo, gadang body BMW, body tuo wajah. Jadi tujuannyo dipangan kini. Ah, bia awak cubo lo kan. Ah, ni dipangan rancaknyo. Tu, Pak, ah, baa caronyo supayo inyo tagilo-gilo samo awak, Pak. Tapi tagilo tadi bak gilo, Pak, yo. Insyaallah. Diusahokan. Nah, kalau bisa minta bantu, Pak, yo. Itulah, cubo lah awak caliak dulu paja ko deh. Sia namonyo tadi? Etek Kamek. Ah, Etek Kamek. Heh, oh iyo. Ah, carilah ramuannyo. Ah, tigo buah, limo kunci. Tujuan limo kunci tu untuak mangunci atinyo. Tu tigo buah lo rimbang. Ah, rimbang tu untuak manarangkan mato ati. Ah, salai daun pisang, salai ko jadilah. Itu untuak pambungkuihnyo bagus tu. Ah, kalau lah dibungkuihnyo, ni ndak ka lapeh lai. Ibaraik paga tibonyo. Lah. Yalah, Pak, kalau begitu awak cari syaratnyo dulu, Pak, ya. Ah, jadi. Eh, tunggu. Ah, iko kan syarat apo baru ko? Syarat formula dasar tibonyo kan. Kalau mati ubeknyo bisuak kan, paralu diketahui. Kalau untuk mati ubeknyo bisuak tigo ameh barang ya. Ah, yang 24 karat. Ndak gram doh. Lah. Yalah, Pak, awak cari syaratnyo dulu, Pak, ya. Awak pai dulu, Pak. Misi dulu, Pak. Aden pai ka toko dukun, tapi ka toko ameh. Ngeri sarek leh. Ameh 24 karek. Ko dukun tak tukang ameh. Cari-cari dulu, ndak, ndak. Aden cari dulu, beko lah ameh tu. Paniang den cari ameh yo, soalnyo. Ndak ado urang tu, tak lu. Pak, awak mintak limo kunci, ambiak anak. Makasih, Pak. Limo kunci alah. Ha, kini daun pisang. Tadi den disuruahnyo ameh. Ha, kini den ambiak, daripado den ambiak saketek, rancak den ambiak banyak. Dukun manggaleh lapek raso ko. Limo alah. Daun pisang alah. Rimbang alah. Rimbang alun leh. Ko den sakik den nengok dukun, ko tadi cari, den suruah cari masak dah. Lai dak disuruah den balikan beko ka pasa ko. Ko rimbang. Den dak disuruah den masak ko. Sangsi den nyaliak dukun ciek leh. Lai siap dukun ko. Lah, tingga masak lai nak. Dapek. Ko syaratnyo. Alah. Lah cukuik. Rimbang banyak bana, tapi ndak baa. Nyo tigo buah. Alah lah. Daun pisang lah. Jadi, kito mulai kini. Kito karajoan. Lah, Pak, awak macam mano caro, Pak, supayo inyo suko samo awak, Pak? Lalok jo awak takana yo, Pak. Buang aia jo awak takana samo inyo lai, apo lai makan. Nah, Pak, kan? Model tu lah kameknyo, Pak. Kalau bisa macam mano caro, Pak? Pak buek inyo gilo samo awak ndak? Tapi jan Apak buek gilo. Nah, Pak, yo. Ya, kalau model tu, awak cubo mangarajoan kini. Cuma itu lo, kun fayakunnyo kan di tangan Allah. Cuma awak usaho. Insya Allah, mudah-mudahan. Yakinlah. Ha, itu yang paralu. Lah, syaratnyo tadi tigo meh barang tu, jan lupo. Ha, di kudian hari sajo. Lah. Nah. Sabuik saya dulu. Ya. Oh ya. Baa badan ko angek-angek, nak taka biaso angek-angek api ya. Ah, situ ko. Nak tahu dulu. Capek lah, hilang. Alah, manjalian lah. Lah, Irul tadi tahu kan, lah nampak dek Irul kan. Kalau limo kunci tadi, kan bantak tu. Tujuannyo apo? Supayo itu digomboknyo. Ah, digombok. Jadi, apo tadi, rimbang tadi tu, itu manarangkan mato ati. Ya, tarang mato ati untuk mancaliak awak. Ah, itu. Jadi, dibungkuih samo daun pisang ko, ibaratkan rumah, ah, inyolah dimasuakkan ka dalam rumah. Ah, jadi ko simpan elok-elok deh. Tolong disimpan elok-elok, jan sampai hilang. Pak Ubek, Pak. Di ma tak ko, Pak? Udah lapek so. Di sampiang rumah lah, di tanah kosong kan. Ah, dikali aja pakai cangkua, agak duo cangkua. Ah, dikubua. Ndak mungkin ko dilatak di dalam rumah, beko nampak dari anak-anak, antah di sia kan, ah, dicampak aja tu kan. Ah, itu aja. Nah. Awak baliak lu, Pak. Awak bawa bungkuih lapek lu, Pak. Jadi. Ya, Pak, misi, Pak, ya. Eh, yang kamarin, no. Ba, dapek cewek tu jadi, eh? Apa, Pak? Cewek patang tu, ba? Ah, kalera, Pak, maleh awaknyo samuanyo, yo. Ah, tu? Sangkonyo awak yang diapoannyo, rupo untuak inyo bininyo. Dukun kanciang. Rancak dapek ka dukun baranak leh. Jaleh bana, baranak. Dukun ndak lo. Kaki kiri matarang den, tak leh. Iyolah. Nah, Pak, pilih dah, yo. Satu, Bet. Eh, Ro. Eh. Paniang kalau den. Paniang. Di, pai ka dukun den, ampek apa, Ambang Koto. Ndak lo sampai kini jadi-jadi tu. Tahu ang dukun tu kan? Mangapo ang pai tampek dukun yang tu, tumben ang pai tampek dukun? Pai den kanai tulak den samo etek tu mah. Mo etek ma ko? Etek kamek. Etek kamek? Iyo. Cinto ang samonyo? Iyo, bana dalam. Astagfirullah. Terus ang kama ang pai? Ka Ambang Koto. Ka Ambang Koto? Iyo. Dukun yang apo tu? Iyo. La ilaha illallah. Pai ang ka situ? Emang manganyo? Lah bara kali ang pai situ? Baru duo kali lah. Ndak jadi sampai kini. Ado nan gilo dibueknyo mah. Ang nan gilo. Tiyolah ang gilo deh, ya. Ang tahu ndak dukun tu? Apa tu? Ang pai kengken, satiok urang mamintak ubek ka sinyo, untuak inyo deh nyo deh. Ang tahu ndak bini banyak tu? Barang bini emang. Endeh, mandeh kan. Maleh saya manyabuik dah. Ndak tong bini le doh. Barang. Lai urang mintak ubek untuak inyo, saleronyo surang lapeh deh ang deh. Bara bini, Bet? Lah, puluah lah. Buah bara mintak ubek monyo. Tampang model tu lain amuah tu. Ha, itulah nyo tu. Pura-pura jadi dukun. Eh, dukun lah tarik, eh. Dukun kanciang. Aneh den, Bet. Idik den, Bet. Tu nak batanyo ang dulu, ka pai ka dukun tu. Awak le ganteng. Tapi ka dukun ka juang, alah lamah dulu. Alah esek lah. Eh.